Seneta wa kaunti ya Makueni, Daniel Kitonga Manzo, nĩwamenda Akenya kwĩyumĩlya mũthenyanĩ wa ũnĩ kũtwaĩĩsya maandamano ma mũuo nũndũ nĩ aki yoo. Manzo aneena mavikĩte nthĩnĩ wa ũmbano wa kĩla mwaka wa kĩkundi kĩmwe kya ene nthĩ kũya Kalawa Mbooni, vala wamũtũla mũtĩ President William Ruto kwa kĩla ũkũweta ta wemetwe nĩ kũkitana na syĩko sya amũika kũteka nyala, o ũndũ ũmwe na kũawa na kũtia mĩsyĩ mingĩ ĩte na aki nũndũ wa kwasya endwa moo. O ĩngĩ, Manzo nĩwatetea atongoi ma ũvinzani, eweta kana mena ũtonyi wa kũtongoesya nthĩ ya Kenya na kũete mũuo. Titus Makau nũkũtũelesya. Aineena avikĩte nthĩnĩ wa ũmbano wa kĩla mwaka wa kĩkundi kĩmwe kya kũkĩlany'a kũya Kalawa Mbooni, Manzo nĩwamenda ene nthĩ kumĩla kũtwaĩĩsya maandamano ma mũuo kũmalilikana Akenya ala makw'ĩĩe maandamanonĩ ma mwakanĩ wa 2024 maileana na Finance Bill nũndũ nĩ aki yoo. Wananchi wataandamana kwa amani kulingana na katiba. Wao ndio waharibu wakati wanafyatua risasi na wanaanza kusumbua wananchi. Watu wamesema wanataka haki kwanza. Wanataka yule mtu aliua Rex Masai ashikwe kwanza, apelekwe kotini. O ĩngĩ, Manzo nĩwamũtũla mũtĩ President William Ruto kwa kĩla ũkũweta ta ũemetwe nĩ kũkitana na syĩko sya amũika kũteka nyala o ũndũ ũmwe na kũawa na kũtia mĩsyĩ mingĩ na kĩũyũ o ũndũ ũmwe na kũkosa aki nũndũ wa kwasya endwa moo vala wamũlũnga President William Ruto kwa kĩla ũkũweta ta wĩthĩĩtwe ayathana mawatho mate ma kwĩanĩa, kũtwaĩĩsya mĩlati ĩtathela, o ũndũ ũmwe na ũtũmĩi mũthũku wa mbesa sya mwene nthĩ. Kwa hivyo watoto wameuawa wengi, wakapotea wengi. Hiyo machozi ya wamama wa Kenya iwe nyingi kama mto Athi, 2027 ipeleke Ruto mpaka kwa bahari. Wamama wamehangaika, Wakenya wamehangaika. Kuna haja gani ya kutengeneza manyumba kama umeua wale watalala kwa nyumba? Kuna haja gani ya kutengeneza barabara kama umeua wale wataitumia? Ile kitu Ruto alipochukua uongozi amefanya, na ndio naona huku hakuna mabarabara. Kwanza pesa ya mgao wa county anaweka kidogo na anachelewesha, ndio naona mabarabara hakuna. Ile ingine amefanya, amewachana na Thwake Dam, project zote zimekwama, ameanzisha zingine mpya na yote imekwama. Pesa yote wanatumia kusafiri ng'ambo, ile ingine anatumia kuzunguka nchi. Huhitaji kwenda na kila minister na kila mtu Kirinyaga kama vile ulienda jana, na hujapeleka hiyo 2 billion, umeenda kupiga mastori na hakuna kitu. Wakenya wamechoka na uongo, kweli urongo? O ĩngĩ, Manzo nĩwatetea ũvingani aiweta kana ũvingani wĩna ũtonyi wa kũtongoesya Kenya na kũete mawalyũku. Ũũ yũka ĩtina wa ũneenany'a kũkonia ũtongoi na silikalĩ kũtetea aki sya ene nthĩ kwĩthĩwa ũendee vaa nthĩ ya Kenya. Kalonzo yuko tayari. Hii ni wakati wake. Serikali ambayo inahitajika inatakikana kama ile ya Kibaki. Serikali ya mzee, serikali ya mzazi, mtu ambaye anaelewa nchi, mtu ambaye anaelewa na wananchi, mtu ambaye amehudumia watu na anajua kazi. Awache matusi kwa Kalonzo. Kalonzo ako na Masters of Law na ni senior counsel. Huyo ni mtu mwerevu ama ni mjinga? Ndi ripoti ya Vilingi wa Mauvoo kuma Kalawa sub-kauntinĩ ya Mbooni, kauntinĩ ya Makueni, Titus Makau. Fanya kidole namna hii, harambee! Kwa hivyo tutazidi.